sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah. Ia le tua whaamanuina le suafo le tua i nei vaenga le fiafi le mafuta mai fu isu tātou watunu i tono mota malawa e sunga e ona le tua mo latu wharetua le ngata i lea i o tina matamama tua ia male lo si tātou watunu i so se tafa o lo whaapeona mafuta mai whaatalo whatu ia te outou la ufia lu watu ia nea fiafi ia si o ka whakalo whatu ia te outou o pa anga o le tātou pulokalame ia o tele lavo teimi ia watanau nau lavo fo i le tuturingo le tātou teimi ina i mawhai ona te lese ava noa i mawhai ona whaamatala ina ai ia pe whangai nei fo i le upo le tua ia te lava fo ina whaalawa i tele le whaatalofa ia au te iloa e se le matango fio le amana i o luto au wai mei lungo le ala tātou ala ata nei a morsi le fies tātou tuno. I appreciate all of you guys ia pe auto o mai fulunga i whaatalofa tuai e le tufine ia alofa o lo whaapeona mafuta mai nai Hawaii whaatalofa tuai a Kalameli
fale malo lava soifua kalameli faatalofa atu i fo'i Iosefo Vili malo lava soifua faafetaili mafuta mai faatalofa atu fo'i ia Ruta Emelina fale se fulu faatalofa atu ai o le uso ia ale pe ia ale nai mafuta mai nai le motu Amerika Samoa wa mai outou ina le motu ina tutuila mamanua malo lava soifua ia te outou si kau lou da kuia ia faatalofa tu fo'i ia Joko ia male aina le tu po family fa peona mafuta mai faatalofa tu fo'i le auso o lo mafuta mai la lo ile ila vangai sa malanga mai kau up ia bole ngaluinga fa baitaimi i tulang faato'aga faatalofa tu ia te outou malo le soifua se be careful le ua lata mai ia le tulaga o fo'i o le toe kirisimasi ia matulaga ia faatalofa tu ia te outou Jason Tiatia malo le soifua uso faatalofa tu fo'i ia Leota Junior Scotty ia ma mafuta mai malo uso malo lava le soifua faatalofa tu fo'i ia Salafili faafetai mo outou mautou talosaga o faapeona manatua mai ai i le auauna nei ia o loo faapeona sologa lelei mea uma o loo manuia ia lo nei tangata ia le ainga fo'i le to'olua ia faapea fo'i le ainga nei o lo faapeona manuia mea uma i le alofa ma le aga lelei o le atua le o te mole toe le faafetai i pa'aga uma ia ma le tatou ainga ia Keriso ona le Shirley Leipen malo lava soifua Shirley wa mai oe tupua lau fali lino faatalofa atu ai uso malo soifua mai malo mafuta mai ia marto tele lava outou ia o te lo le ale faatalofa tu fo'i le uso ia Pesta Fale Maiava malo soifua uso ia malo lava Direa Getty ia malo faatalofa tu fo'i ia Erika Tuneleota ia Lingi Lui Tangaloa Sauen Mua Beleti Tia Petaia faatalofa atu malo lava le soifua te iano faatalofa atu ia o te roa kuai anga saununga le loading o lo computer te faatalofa atu ia te outou uma te ua ule tāua lo ingoa ngai faapea la ia whakalofa wakanga kaewa i le ho o le lau le inga lai lei o lesi la fia le atua oi faatalofa atu ia Sarah Mika malo le soifua ia ma tatou uma lava yei leo tatou toe aulia mai fo'i ia lenei fo'i aso toe so'oino le tatou polokalame ia manatua atu fo'i o toi talosaga faafetai fo'i mo tou talosaga faapeona tu'uina mai faatalofa atu ai ma faafetai fo'i pa'aga le tatou polokalame pa'aga i talosaga e tatalo mai mo au o tou fo'i o lo'o faapeona o mia le share fo le lungo lau timeline o na fo te ave o mapanga o no fo la te lango e ala lo fa so tu fo ya tono ye si lo ainga e vai come o le share e fo iskamale pro kalamele si matamata tu ya te ala yo matamata ya ma ave ma fo mo ile na tangata se mele le masu yelo no langa ai o no le tahua le na o le o la nga luenga o le fo lo tango a share fa talo fa tu fo il tu fine ya Margaret o fa pena mafuta mai na i America I think eu queria lo ponga fi America maturo si osi talo fatu malo lava soifua ia mo se ave no e te mafai e ona e fa tanga ina ia le programa nei lungo lau timeline o le avia fo programa nei fia fi se fa mamianga ia te oi to wa polutele fa talo fatu fo tato YouTube hey umolo tato programa ia ono tangrola ia share tato prokalame i lungo le foi i lungo tato YouTube ia mo ila to lo fa pero mafuta mai ia nai Washington na mafuta metu fini ya Margaret ma lo lava so i fu Margaret ia talofa le uso ya maloa ma lo lava so i fu mai le mafuta mai ia mai tato umalava amen let's pray hallelujah au le ta lo suafa hey guys au te pole lo si le fie le tua lo tu ina tu o mana tu o tu ta sa fa talo fa tu so ya malo Kath tu loma ya lo fa pena mafuta mai malo lava uso malo fa malo si le li amen tatu talo le tu mato tamavi ia la o fio nei tu la o fa pena mato sauni atu tata no ile upu tama o se upu
ta ua I lo mātou wola mo lo mātou soifua no mātou tangata sa ili, mātou te fia maua oe, mātou te fia iloa oe. Mala au atu ia oe le neia fiafi, si e fisosoa ni mai, a mai le poto, a mai le atamai, a mai upu e whaingo fio na malama lama, au mai le whaata ita inga whaingo fie, e mawhaiona ta tala ai o mātou mata whaale angangata ma, au mai se ngangana e mawhaiona ho o I le loto, ho o I le mawhauwhauta ma, ine e mawhaiona whaasa o loto ino mātou tangata, whaau I lau upu le ne fiafi, whaau ur whaalongo a lau whaanau, I o lātou langona, me o o lātou loto, whaafo I le vi inga I la o fio, ono le suafo o Yesu Kiriso, wo le mamala au tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ia, o le nea fiafi, o leo o whauru tala ina, e tātou mataha upu o nofo mo mawhauwhau, se tasi o vaenga e ao na tātou, o tātou o tangata sa ili, ai, o se tasi o vaenga o umana tātou tala noi le, yo tātou loto, o le palapala, a willing heart, o vaenga uma I e tāua. Ai ai le vaenga e ese fo ilona tāua, o le vaenga le ta receiving part. Amen. O tātou, e ile nā tura le tangata sa moa, masos tangata lava, e ese le lei ile mea fo ile le ole afu, ese le lei le fo hai, le lei le fai o le mea lea, ai le lei kera kākou le mea ka o le receiving, po o le kama vo le pia receiver, o le tangata e tātou te le lei kera le mea le au mai o se mea te tātou mo tātou talia ina, pe tātou te le le mea ta o le harvest, ia po le sele selenga, ai pe o nea fiafi, o le tātou toi oe, le fiongo pa ia le atua, e so tai uma ia mataha upu sa whaape ona tala noai. Ai, e ao ona tātou oe tātou te, whai mawhauwhaunga I ona se tasi leo vahenga pito, I sini on tāua, lau tala noai, how to receive anything. Amen. It's a really nice title, How to receive anything. Yes, anything. You know what the meaning of the word anything is? Anything mean anything. Yeah, le la tātou tatanoi. From the scripture. Amen. Le la tātou woi tu tonu tātou tatanoi. Si tu atu tātou tu spa I lunga mo lau mai mua mai. You know, sometimes, I tu tonu ole, o tu spa ia, e tangata e pe e ima tā upu a tā ua loa. You know, even me, some of my friends, tangata o te loa, nisi o uso, e pe e tā ua lo ni upu, fo I e whaate ta inga, e whaalongo mai lo o tā ua le upu prosperity, ia po o whaamanuianga I mea tau manuia I le tino. Sometime, I mo tata kiusiano, e tangata tā ua lo upu na, e pe o se upu le anga I alato. O te imi lava te amata tala no to the prosperity, ia mamanu o le atu, mai le ai, o ka manganga o ngā mo meo kupe ama mele nei. E sa o I aitanga to o la e la unga ina tupe out of your pockets. Ai le wha apeo le a wha lea o ngā ina I wha manu ia ngā lea tua, mō lana whana o lai tutono tu spaia. Amen. Wa uma ona totonge Yesu le tau fo mai na wha mativa ina o ia, ina ia wha mau o loa ina oe. Amen. Lona winga, a whai e te leo mau o loa I le atua, e mai mauna le teimi sa wha apeona wha mativa ina Yesu, e leo ao ngā I ate oe. Amen. E whameritara le tuspa ia, na wha mativa ina ia wha o loa ina oe. Fo mai na momo o ia mo a tātou wanga sala. Fa mai fulai o na wha lava ua malolo I tātou na sauna Yesu to tongi le tau o mea uma o mea ia na tātou nofo ai tā lafu ai. Na tātou nofo ai tā lafu I lea I lo tātou malolonga mai o le tino o mea uma ia o na sa whaapea o na iei tātou le lalolangi sa pule le lalolangi a tātou o le no tātou lena polonga tātou I lalo le ti apolo. Amen. Se ka kuku aku lalo mai kua kau papa mai ispika. Isi ke miunga le papa o spika o le ke leo le. E au ngā fo so ngā leo ke le fo le. Na ngai ilis ke miunga le ilis ka ngaka ale leo ke ngā ke le na ngonga le upo le. But, right? I know, the Bible says, the truth
Po ole mea moni, e whaasa o loto ole mea moni. The truth will set you free. Amen. Sometime before the truth sets you free, it makes you mad. E mua e ikai. I lema whaina sui ai oi. I remember I was talking about, submission last week. It was kind of really, e pei fo lele, a whaalongo wale tangata, e tai. Amen. But someone was commenting and saying like, yeah, actually, the truth will set us free. Yes. Sometimes it hurts, but it sets you free. Amen. So, I to tonu la o mata upu yelo te whai atu ai. E tangata, e pia taha ua loni upu fo i e pia o le healing. E whai atu Lord deliverance. E taha ua loni upu deliverance. For me, skaka o kiri karikongo o ngā mea. But deliverance, actually, if you look up the Bible, it's a Bible word. Even the word prosperity, it's a, it's a Bible word. Go look up. It's a mo tono tu spaia. Whaamalo longa o upo la fiong paia le tua. But some people, they put the upo le tua, au kangofi ko ele e kisi au kafa. E peu makua I le tari tonu I mataha upu nei, wa le mawhai fo ila ele atua. Ona whai eini ngā ruenga. Ma fua mai ono o onga na ola I fo ai, o mea na tutupu I o lato, wola maso I fo mai, ele work le ngā mea, ele work, o wa avea lo lato fail, because o le mea le lewa tupu. Wa avea le fail le tangata le ilunga atua oi, ma mea wa e wha apea ia oi o la asanga na o le atua e wha apea na. A feos tangata nasa e muli e wha le anganga, umai fonga, ma ina na tangata, ia ma te au oti fo ile le a te uma liu le na tangata le mai ele I malolo na te iala I owa e tango a vae le mea le na wa fai mala a sanga o le atua mai ia kakaria I o finga ngalo ngao le atua wa misi uma tātou wa uma na totongi le atua le tau amen ele e wha apea lau se ola o sesi o le la a sanga I le atua no Jesus wa uma na pay le price o la ye le standard le upo le atua let's try to go up there Tato wo ilungo la asanga o le upo le atua. Amen. E tā ua le nā mō tātou. Ai aua ni o tātou tamu whai au mai. E whai o loa le kangaka. Ka ngawhiro au mai le kuspa I lalo I. No, we are human. O tātou o tangata. O le upo a ia le atua. E maua lunga lona tūlanga. Ma e wha maoni le atua I lana upo. A whai e te iwa. Ua le au sia e Kevin le a foi. Le fina ngalo le atua. That doesn't prove that's God's will. Amen. I might not reach God's best. A tono le a o le au sia le tūlanga maua lunga na mana o ile tua ia te au. But, man, mana tua fo I mose. O tō mana tua mose. Le fo I na ile le whanau nuta ingo le tua I o mose o ia na ta ia meile no. Aia, to I titi a oi mose. Ai koe sasi a mose le upolo na ngutu le ntātou tano ai. Le na mafuena le o. Right? Tu so lana tau mawhai o. I le best, sa ta mawhai fo ia, e fo I mos, wha pena fo la tātou, e le wha apea o le tātou le au, I le best le atua. Ia ma te ia la ia, to te le tātou te ha, e le au I le best mana o I le atua. But that doesn't mean e le tātou te le mawhai through Christ. The Bible says, we can do all things through Christ who's strengthening us. Amen. Tātou te mawhaia mea uma I ake riso. Te le mawhaia mea uma na oi, te mawhaia I ake riso, mea uma lava. Amen. Everything. Mea umalava. La tala tuspa I for me yes and amen in Jesus. Mea umalava. E uia tu ya Yesu. Amen. Ile. E tutono le tusi le a marik korona mata upaiva. Ai tatu te rei. Fai taua le. O le. Ia le tala le. For me le fetala inga Yesu. Amen. How many of you know this is Jesus? Amen. Te tauna e whataua ina. Te mi lava e tautala Yesu, man. This is God speaking. Amen. This is Jesus. O I o re tātou wala. Whameretala Yesu I. Ona whetala I atu leo Yesu I a te ia. O le tala no Yesu ta malo fo I le morona tali I le mailili. Le whamenga ave le au so o le malolo. Le laua le o mai sa I so soani mai a Yesu. E whamai le whetala ngā Yesu I tato pick up mo le verse 22. A whamai. Tato, let's pick up from verse 21. Whamai. Ono whasiri atu lea o ia I lona tama. Talu mai ana whea ono o le nā mea I a te ia.
ua fai mai o ia talu ino o tamaitiiti, ua lafo so o ia ia te ia i le afi, a toa ma le vai, ina ia whano ai o ia, ai peitai, ai se mea e te mawhaia, whamai, ai peitai, ai se mea e te mawhaia, ia e alofa mai ia te i mātou, ma ia e fesoasoani mai ia te i mātou. Amen. Whamai, loa mai a Yesu, whamai, Yesu, a whai e se mea e te mawhaia, ia e fesoasoani mai ia te i mātou. A Yesu, a whai e se mea e te mawhaia, a whai e se mea e te mawhaia, fesoasoani mai, le lautanga e watu le tali le Yesu le te au nai, ma le Yesu le tātu tapua iai. A whai o oelena e leo e sau i o lau tatalo le ia Yesu, Yesu, a e mawhai o Yesu, whamare tala tuspa i e le suia. O le taimi lava e sui e Yesu, lona winga loa, o wale tū mau. Amen. Wale tū mau, e ile te leo nisi o whai ngā wō, te māsani lava le mele, te leo wō e le lei fo le amatanga lava, kei mi fo le wō mai eni wō, e ese le matango fio le amatanga mai, okay, ka whaikapisi ngisi. Le taimi na, e ese le lei, o mea ngā lue whaatasi, i le whainga o le pisi ngisi, māti nai. Amen. Matua māngai ngā lue mālosi. Tupu le pisi nisi ua sau le kupe. Wa kikele kupe fo ilele. A mata lona sui le stangata. Amen. Wa mata e ofo tono a inga. Mangai se auso ma se a inga e ese le mangai o se meo le ola I faatasi. Ainga o nga faakau le fale o koe inga po faakau fangu o koe inga po ngi mea fo ile. A maka longa maka pe alisi. Wa mata na sui. They change. Ono lea, wa avea meo tutupu ma mea wa sui ai, avea le tupe ma mea wa sui ai tangata, o mea na tutupu leo langa mara soifua. People change. But the Bible says, Jesus never changed. Pe te le tupe, e le sui a Yesu, le ese tupe, e le sui a Yesu. Te le mai, e le sui a Yesu, le ingaka mamai, e le sui a Yesu, e ku maua Yesu. Amen. O Yesu la, e le suia o ana nafi o nei o atae au, e le suia Yesu, le Yesu le la tatu tu e whaita wana natari, o le Yesu le na, e o mai lava I le so, e le suia, ana ua sui Yesu, le au ngā atoa tatu whātua tuanga. Yes, e sui lo Yesu, ua le to e tatu tonu ina loa la. But because he never changed, that's why we trust him. Ona e le suia Yesu, whamene tali Yesu te whi upe lua tolu. Ona whetalai atu lea o Yesu ia te ia. A whai ua e mawhaia ona whaatuatua. E mawhaia mea umalava I le whaatuatua. O le tali a Yesu, o le alu atu le tangata lea lafo le responsibility a Yesu. Fai mai, a whai e te mawhai ona whaia se mea. Fe soso ani mai. A o le ale tali Yesu fai mai, ona whetalai atu leo Yesu, le Yesu le te whai atu o never change fai mai, ona whetalai atu leo Yesu ia te ia, a whai ua e mawhaia ona whaatuatua, e mawhaia mea uma lava I le whaatuatua. Young Little Translation fai mai, and Jesus said to him, if thou art able to believe, all things, amen, say all things, repeat after me, all things are possible to those, are possible to the one that is believing. Amen. Whamaritala Yesu, all things are possible. I le tatu, whamai e mawhaia mea uma, I le tali tonu. Amen. E mawhaia mea uma. Le la te tino me te ia unifa pia, mea nga, a whaina whamai Yesu o mea uma. Amen. Le la tatu o su e mea uma na, whamai la, the New Living Translation, mai, what do you mean? This is Jesus. What do you mean? If I can. Jesus asked, anything is possible if a person believes. So se mea lava e mawhaia pe a e tali tonu. La la tano Yesu ia oe. Pe no whai atu. O le tele o teimi o tātou a vea I a Yesu le tātou ma tā whai oi. O le tali tonu o le mea lea le tangata e whai. Whamai le tangata le a e mawhaia se mea. Whai fe soso ani mai. E whamai Yesu le ale wingo lau tala. Pe o te mawhaia. Yes, e mawhaia mea uma pe a e whaatuatua. If you believe, a e mawhai ona e whaatuatua. Mana I whasa moa.
Fa mai fa Samoa, fa mai a fai ua e mawhaia o na whaatua e mawhaia mea umalava I le whaatua. Amen. E te mawhaia, e mawhaia mea umalava. Pea e whaatua, let's go in the book of Mark 10, le si foi upuna I lunga atu, I mata upu se fulu. Ile foi ile fetalai ngā Yesu, foi upu e a foi. E lua fitu fo mai, a ua sila atu Yesu ia te ilato, ua whaape atu, e le mawhaia e tangata, na o le atua, a wae mawhaia mea uma e le atua. Amen. Si tātou tāngo whilai so o foi upu ia, ono le telo teimi, tātou te o quote le foi upu le se fulu e lua fitu telo teimi whama ia, e mawhaia mea uma I le atua, e mawhaia mea uma I le atua, o le foi tātou te pesei, le atua, ke mawhaia nga whaamalolo le mea, e mawhaia le atua na whaamalolo. Yes, e mawhaia e le atua na o na whaamalolo, e po le a lava se malepe wa iai ia se afoi, se relationship. To tonu po le a lava fo se tūlanga o iei se a inga ua matukua I malepe lava, o le koe fia kalangoa le tinamata mai lana whanau, e le o fia kalangoa le uso le tua whawhi, po le a lava se me, sometimes for meis kangaka, o le koe mawhainga koe whai e se fo, let me tell you something, e mawhaia e le atua. Po le alava le leanga wo o leo langa tangata foi mai o laua makua ia fasio kangaka po le alava tu langa wo o iai e mawhaia e le atua. Amen. Po le alava tangata muri luanga o I mamea umana e le alu I se ori ono mea na e ala na le alu I se ori ono wana le tadia ina Yesu. Amen. Thank God for e mawhaia e le atua na la vea I tangata na tangata o lai fasio tangata. Amen. E le sika ngaka lo va pia on ko ke le ole nga sala ka ngaka lai e mawhai e le atua na wha mangalo. O le alava le anga ngai ke ngofo e wha pia o le mawhai e le atua na wha mangalo on me e mawhai e le atua na wha mangalo. Wa mawhai awa uma le toto Yesu wa mawhai ai mea uma. Amen. Wa uma na wha mangalo tātou le tano tu spaia. For me wa uma na wha mangalo already pay the price. Past tense. Ai vai le tense foi upu. Past tense. Wa uma na wha mangalo. Wa uma na tutongi Yesu lau wang salau tai au. Maluma koe ai le yo o iai. Ai etele I whaia. Wa uma na tutongi. Ia. O le mea tāu ia tātou. O le wha mawalalo. Wha mawalalo. Move on. Amen. Wha mawalalo I lumo le atua. Hanga inga I luma le. Tātou fō launga. Amen. Wha mea tāla tu spai fō mai. A ua sila atu Yesu ia te ilatou. Wha pia tu ilatou. Ele mawhaia tangata. Amen. Ile me tātou te le mawhaia. A tonu whai mele fō mai. Wale koe au ngā iei se kiwa. Wale mawhaia e tangata. Wale mawhaia e tangata ra kānesa. A tonu wa. E laku whai mele fō mai o ngala a kuilo koko wa. Dialysis. Whai mai o oe wa whaale tonu o kidness. To te iloa le atua o ia na whaia le langi. He created planets. Yeah. Na ona whetalai o le atua. Iai mo me o manu. Amen. O la au. O le sami. O le la. Yes, he created those things. Singa o ka mai kidneys anga iai. Singa o ka mai fatu ana iai. Mawhaianga kango aku le tua I tonu. Kango aku koe fix lo fatu. Kango aku le tua whakungao fix whakungao. Kango ifo le tua I lo koko vai mamalo koko. Kango ifo le tua I o vai ngai ngungu. Whai umana ngungu. Ma ile kuko le. E mawhaia le tua ngawha anomolo uma mea uma na. It's possible. O mea uma, whai mai, e le mawhaia e tangata, na o le atua, a wae mawhaia mea uma I le atua, a o le ale pātara tangata e play I. O le ale mea tangata e play I. Pe a whaia mawhaia e le atua. A whaia mawhaia e le atua. Ai se ae tau fia le atua, mai le tango mai e hio le tangata. O le ale mea e tau fia le atua, mai le kango meo le akua, ko e vaku se kitni fou ko kongia ke oi se fatu nga o fou e fou fatu nga o ko e kango aku le tua ko e kango I lo rima ngai le anga fa sa o lo rima wa umangi musele wa umangi ka ngesa mangi meo se au su amaka nga pepe ko e fa o lo uma le tua o le ale mea le ina fainga tana fai le tua le se o mea fainga tai le tua o patu spaia fetalai ngai Yesu foi mai o le mea fainga tatangata mai e fainga tatangata tato le mawhaia a o le atua, whameritala tu sipa ia, a wae mawhaia mea uma e le atua, a whaia mawhaia e le atua, ai se halali mea le whai ai. Amen. Ai se halali mea le whai ai, le mata upuna I luma atu,
Amen. Awana ingalo ya te oto. E mua fa mta upo iwa. Fa toa o mta upo sifuru. Amen. Hallelujah. So you have to read first mele luma. Pole ale mele fa mai. A tala noi lo I. Na ta tu te vai toi. Le tali Yesu fo tala Yesu ili tamale na watu sa ili so swani yetu mai. Wala fo so fo o ia fo mai a toa male vai fa upo. E lus fu lua ina ia fano ai o ia. Ai pe tai. Ai se me te mafaya. Ia e alofa mai a te imatou. Mai e fe so swani mai a te imatou. Ai mafaya. Ai mafaya. For my Lord tala Yesu, on the tala tu ilo Yesu, this is Jesus, never change. For my ya te ia, a fai ua e mafaya. Ona fa atua a if you can. A mafai ona e fa atua e mafaya mea uma lava I le fa atua. Fato a mafai la ele atua ona faya mea uma, pe a fai e mafai e oi ona fa atua. Amen. E mua saule e whako a ho o mta upu se furu. Ie e mua po le mea lai au mai le nganga o le atua le mta upu iwa. Ha, lai au mai ei, fo me le fetala inga Yesu, e mawhaia mea umalava I le wha atua. Mea umalava, ke loa kako I Samoa, ka ke ola I fuila aso fo I lele, po le ama le a fo I lele, le lai kiki o saka mako a hinga langa fai la aso fo I lele, ia lai kau fa so saka fo le ai se e lengi po le. Ai a fai a ke o lok se fe au le kua o I fo lele o, ia po le ai lava ngisu le a inga o se kamama kua po ski ngama kua fo lele o la ua, fie kau sami se fai fo lele, ai vakula fo lele o la ia, e ke a fo mai ia, me se fa mole lava se I. Ye ko inga o fia ai ko inga ia polo mo ko fia ai ko inga isa me ango al mako ali sang fai. Isa ia pole amale e afu e mamulu ame uma fa mole ko e mai afa inga mai. Tato so I fua fo tato langa no lai Samoa. Po o ame uma po le ar ka vale fo se ainga nga vaku fo lele po le ar fo mer ko inga nem fainga oso se ka vale mele ngai ai a o nga la ku ko kwa o fa ngoi ngani ia o so fo melo mo ko fa mole a mali lo loko e mamulu ame uma fa mole right pe fa pe na ile I to tonu no malo le tua ele mamulu ngi me le fa mole e ke fiwe ke fa mole ile tua ele kai au mai ele tua tasi ale au wale ma tala mai ai ole fo mai ole ole fa tua fo mai tala tu spa ia ale ai se fa tua ele fia mai le tua fo mai ale ai se fa tua e pau no le au wale mamulu mai ai pe ma fai ai ele tua e ma fai ele tua pe a fa tua le tangata amen e ma fai ele tua pe a fa tua le tangata fo mai le fetala inga Yesu fo mai a fai wa e ma fai ona fa tua e mawhaia mea umalava I le wha tua. Amen. Thank God. Ua mawhaia. E le wha pēla o le mawhai unga fix o mea ngai tau mawhai tātou fix. No, yes. E le mawhai na tātou fixinga. O le sa onga le nā. Wa le mawhai ona e fixinga lau marriage. Wa le mawhai ona e fixinga le ngase na e te oi. Wa le mawhai e fōmai. Wa le mawhai ona fixinga lo a inga. Wa e fiu lava e reach out lo watali e le mawhai. Wa e sale o langa wola ilo watali ma lo wafafine. Wa e le mawhaia. Let me tell you the good news. All things are possible to who believes. Whamelo tala tu spaia. E mawhaia e le atua mea oma. Tau lava nona e wha atua tua matali tonu I le atua e mawhai e le atua. Amen. Hallelujah. Amen. E o I tūlanga tau finance. Amen. E lisi ka ngaka lawa ngofo ke mi ngai for mai. Kevin, you have no idea, Kevin. O ha uma oi ka lafu mele ngai. O fau la I mai oi ka lafu. Ka I luas fulu lima afe lai ka lafu I. Ai ka lafu I. Ai ka lafu I. Ai ka lafu I. O le mawhainga o whaia, let me tell you, been there. Ia, e fo le kaimi fo le nga o tailo o no o me na o le mawhainga kongi ai ka lafu le mawhainga kongi loan le mawhaia le tupe ona o kongi me ia mo fa peifonga o le mawhaia lo watu no o ia kama fo le no kala ku pusa meli pe a senda ku le meli e pe ka vai ku le meli fo le langu mu mai vai ku pe le meli le mai satani pio kama fo e meli fo I ka kele fi ka langa ka kele ka o ka kala a o kala ngonga lo ka stress fo kama vale ka kala e be ka kala fo le o kwale e so ko ori na ngala fo ka vai ku ngo se sala fo le ya po se ngawe akawa nga fo mo vai ole upportus I'm telling you man e ma fai le tu ona so swani ate oi
Amen. He can pay out, pay out your bills. Totongi le tua o italafu, fe so swani le tua, lead you some of direction, pero fa yatu. Ile te me te tatalo ile tua, o na vatu le tua le ta yala yate oi. E te ui ai, a fa sino tia te oi le tua le au wala te faya. Follow the leading. Why? Because he's trying to help you. Fe so swani e totongi o italafu, ma se ala ngā tupe mo oi. Amen. Sometimes, this is the true story. Ele came up behind it, ma rent ma to ainga. Koruva yaso. The reason why I explain some of the personal things so that you know this is the real life. O le meo lefu o sa tupu I po le meo lena o life o ima mai o nga ki ufa pesesi ma nga yan malanga le inga la wa ai se kelo ku pe ai fo lako ainga melengi. No. Le yo le kako ki o la umo le langa kasi le kako o la langa kasi le kako yai. Ele suya. Ele suya me kupuro lang fia lava me ke olai. Ele is they're not that saying there's no greener grass on the other side. Pe ke ola ya wai ke mga omira nga ruenga sur kupe. Pe ke ola sa mo ke mga omira nga ruenga. Yo ngi usia ke mga omira nga ruenga. Amen. Ele te mia ma umusima toto afo mso to rua kakala kur pusa isa voilele. Ye ke vai akunga. Ya nga ole ya na fo me ai manga ya nga fai pe pire. Le fo sia la ka ai. Oh, yo, macaroni cheese. Yeah, pia ringo ngari me ai simako ai ngai. Yeah, eking for. Ka ka kala ko isa la ka ke fia ise me manga ya. Ka kango ko ya o la fo. Pe nga o le luanga ka lo ki ka ki ko le isa ma Ya marka ko susura wa mafua. Ya ile o langa, il temina mata me fushima wa inga. E ka ki kiro fa pena. E fo han ke mi fo le. So behind the rent, fa pia ko ki a kuli ka ikamangi fale ya ka kalo ile tua. E la le temina matalona ma practicing le upole tua. Share you with some of the testimony ho ile la ka kalo ku le ko le tua wa kolu va yaso ele ele mafai onga foi onga o ma behind the kolu va yaso le ma rent fe so ni mai o le mela mali ai. So leo ka kalkule tua ai mo mai lo ma income le masinga so ma income le masina ai o le la sa unga ko kongi fa mai le musmusunga le nganga le tua our kongi ma rent I ave there's a family that need the money le manga o mi le ainga le mana o mi tupe so si ko lo fa mai ke lo ari han va ka kupe ave lulu o ma uang il ma fo le tino soli ro ko ro va yaso ka no behind the rent ngi wo sauria fa ko ngi fa finge fa ko finge vai o sky ni mera fa mai le tu wa ngi se pia o ele o le tua ya ngai mai fa fenga avele ku ala la ve fai mai ko no ya o le musmusunga le nga mo sa idi fo ile tua sa ave there are people ke lo me mali ko se umanga avele ku penga ave sa lulu ku so buri ko ngiele wa ave lulu man I'm telling you faithful le tua man was so mai lana wa fa saul fa manu yanga le tua pay off sawale le pay off thing on the rent I'm telling you saul le pay off for the rent I ka kiesi saul more than enough o mel temine o la ve fa ali al fa ma onio le tua ke do fa yaku o million ya but I'm telling you it's more than enough ile tua le ke o ma fa ile tua la uma fa inko kongi piding le ma fa inko kongi ko kongi ngai ticket for EMA o la uma fa inko kongi because why ma fa ile tua ma fa ile tua me uma pe ata to fa ta ile tua amen hallelujah Mianga pole lava le ma ko le popole lava poangi ma I mo ka ko kingo sea ono lo wo fa tau tu spaia my God he's able ma faia ele tua yeah amen so ato ole tu sia matayo hallelujah matayo fitu I tono matayo fitu reta noele foi upule fo mai ia outou o le atu ona fo ina mai ile ia te outou ia outou sa ili ona outou mawai lea ia outou tu iatu ona to ina ile ia te outou awa aise o le atu maua ia o le sa ili foi loa ia
e tō ina fo'i I lea tu I atu. O le whetalainga lea Yesu, o Yesu le ona tala ia. To a tele tātou tangata kirisiano, o whaalongolongo I lea awa o ngā maua tātou. O tātou wōloa ole I lea tua, whaile mea lea tua, whaamalololo o mai, lea tua, kokongi mea oi ka lafu, lea tua, whaile mea lea. Amen. To a tele tangata wō, champ le verse lea. Amen. Ai misi ato I ala tau le mea mua lava tau na whai. Amen. Let's go back up ile matayo e ono. Matayo nei lumatu. Ye e lopo le ale mea ele yo le mea ka ole ask, knock and seek. Ai tele yo ole mea ta ole ask, knock ma le seek ia po ole tatalo. Tu I ma le afoi. Mane sa ili wana afoi mai so sesi lava e tatalo na te maua. Anyone. E tatalo te maua, fa mai foi o ina e tu e tatala ina mai, e sa ili foi te maua. Ai tele yo ora mata upu na, e mata upu ono na ilu matu tato e au mai le a fetala nga Yesu foi le tu I fa mai. Ole nei. Awana yo to fa pe o ila to, awa o si la fie lo o to tamame o to matati vai. Ole I ole atu o to ya te ia, ai tele I mafau I meanga ka ole ile tua. Wai loa ile tua. Yes. Ke lo ko nga ke mi fole e peia ka upa ka ko fu tatu matu ma ka ko fa nga o levanga e lo ia me fole o la lu aku lo wa fu lo ka di mo lo finge ka ngo ke o ala o levanga e lo me ala manga o o la manga o si lu kala ai sa fa ka mi solo finge fi pero le si va nga ku so la ya lu la ko kwa o ya lu e mai se suka ai la ko mai manga ya yo la ka vale Kuse la ku fa kami aku de la fo de ka vale mai manga yo la ka vale sorry manga yo la ko ngala ko me suka fa pe nga fo ila o ilo uma ele atua ai ke le yo le aku o la o ilo ele atua le mia la te la ilo ma fo fa mo leva na ilo ele atua yes e o tia polo mo na ma fo fa o ilo ele atua la mi ka ku ki a polo ilo mo le atua le ske me fo me le kala le atua o e ma fo fa o ngo yo yes, o la ilo ele atua. Le mea fo ila wala kor ki apolo. O la fuwa ilo ele atua, le mea la ilo na mafau fau. Yes, o le atua na te iloa mea uma lava. Yeah, fo mea na te iloa mea uma. E o lau lo tato uru, e wha anu mera ele atua. Na ia, le upo tuspa ia fo mai, he numbers our hairs. E kango se I mele lau lo uru. Yeah, oi, it's just a hair. To God, that might be a hair 555. He already make a number. Lo ele number le laulu na. Fumaritala tu spaia. Ele ise manu e pa ule ele e au noa molona sile fiaina. Fumai na te faita wina ili. Fumai o mea everything is open and naked before him. O mea lava. Fumai e loa ele atua. Ele ise e tele noa mea sila fanga ele atua. E o lava ile unga. Fumaritala tu spaia. Wa ye loa le unga mai le amatanga. That's God. For me na te fuasia le vani monimo I le anga o lona au the span of his hand there from here to here. For me o mea umalavala e fuasia ele atua le anga o lona au o marke mingi o la lava e kausu e sa enkisi po le ale ke le afu le mamao le sfeku po le ale ke le o le masinga po le ale ke le o le la o mea umale ngei male the calcima me o la lava tau su a fa merita la tuspaia e fuasia ele atua lona au mea umala I lungo le ao le atua. La kirikiro me vai le ye. Singa o ka mai kidney sa ngai whare kongu. Singa o ka mai heart sa ngai whare kongu. Singa o ka mai blood pressure sa ngai whare kongu. Diabetes ngai whare mai le si singa mai mea I le atua. Nothing. E mawhaia I le atua. Ai se ala e tau fia I le atua. Ala fo e lo I le atua. O lala e o le atu. Amen. E whameritala Yesu. A mawhai ona e taritonu. If you can believe. If you can. All things are possible. To who believes. Lona winga. A fai ele possible. Wa e fai mai pepelo la Yesu. Right? Pe a fai ele o tupu. Le mea la fai tuspa ia te oi. Lona winga. Wa pepelo Yesu. A fai ele o work le upo le atua ia te oi. Let me tell you something. Ele ono le upo le atua. Check yourself. Si aki le pala nana pa uele upo. Si aki lo loto. Si aki lo fa atua tua malau tani tonunga I le atua. Check your heart. O le upo le atua e incorruptible. Amen. Ele pala le upo le atua, ma ele e fo se problem le upo le atua o afionga le atua. No problem. No problem. Ile upo le atua.
O tātou, o lea, si aki tātou, po ato tātou, po o mite ka e afoi, po ilunga tātou le au wala fina ngalo le tua, amen, pia no whai atu. Whamena whai upahiva, ole nei, ia whaapea o tau ona tatalo. Lo mātou ta mai oile langi, ia pa ia lo suafa. Whai upuse furu whamai, ia ho o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. O le vaenga mua lava lea. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. Whamela ia pei ona whaia i le langi. Fato aso so o i lola ia whamai. Ia e foa i mai a te i mātou i le aso nei. Fato alona lua lava le foa i mai. Ai mua i loa le fina ngalo le atua. The first thing I totonu la fionga pa ia le atua a whaio oio le tangata o le te sa ili le atua. Ta tau ona e loa mua le fina ngalo le atua. Let your will be done. Let your will be done. Ole vaenga mua lava la. Understand the will of God. I loa le fina ngalo le atua. Ai te le io o le vaenga ole atu. Ai te le io o le vaenga ole atu i le atua i le mea au mai. Ia e lo mua lo na fina ngalo. Ona o le atua. O oio le tangata o le malo le atua. Tangata Kirisiano. Wo ina ue whanau le malo le atua. O oio la tangata o le malo le atua. Ona la. O oio le tangata o le malo le atua. E iai le fina ngalo le atua e fia whaatau nu. Amen. I lau langi. Fa mena le tala tu spaia. Ile whaipas funu. Ia o mai lo malo. Amen. Le o mai le malo le atua. Mana tua le na whaile te taro le Yesu. Ele i maliu Yesu. Ele i o mai le malo. Le ufa mai le tala tu spaia. O le wailea. Ui o tātou lima le malo. So it's already in, le o te tonu tātou le malo le atua. Le taimi le nei. Fa mai la ia. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. E pei ona whaia le langi. O le wiolo le atua. Po o le fina ngalo le atua. E tatau ona e loa. Fato awhai mai rola ia. Ia e foa i mai a te i mātou i le aso nei. A mātou mea e ai. E tatau ma le aso. Wha asolo rola ia. E mua la. Non ia pe mua i loa le fina ngalo le atua. Fato aso so oilo ma le pātalo na lua o le atu. To tele la tangata o lau o maia. Ngalo maia ole lo i le atua. O maia ole lo i le atua. Ai la to tele i lopo le fina ngalo le atua. I lea mata upu. Ma lea mata upu. Ma lea mata upu. E tā ua, this is like so important. Ona e tatau ona e loa. Le fina ngalo le atua ai tele i whaia se mea. E iei o i foi. To tele ia nisio. For me, growing up in the church, foi le tato uma te ilo, foi na te iloa. E le to tele fai mai, kako ke le Lord fina ngalo le atua, e le isi nga ke Lord fina ngalo le atua, o nga ala e mawalunga, e o nga mangaku e mawalunga, e le o nga ala e le o kako ala o nga mangaku e kako ke le iloa, ua whao ngai tangata fai upu ngai, fai mai excuse. Ata o fai taru fai upu na, fai mai tala le atua, o manatu, e le o uto manatu, o uala, e le o uto wala. Amen. E le o fai mai le atua, e tātou te lei lolo na fina ngalo mo nala. O le ale wingo tu spaia. What's the point of the Bible? Amen. E le ese le atua, ese le tu spaia. O le upu le atua, o lona fina ngalo lea. This is for his will for us. O le fina ngalo lea le atua, wa fai le tangata le excuse for mai, kako kere iloa po le ale fina ngalo le atua. No, that's not biblical. O le upu le atua, o lona fina ngalo lea, for mai au e te ngoi. What is that? That's his will. O lona fina ngalo, au anga e ngoi, au e te mulilua. What is that? O le fina ngalo na le atua, au e le mulilua. O lona will le na. Right? For mai fula ia, e peila ua avea ia fo, ia lo tātou feiolo i matulanga fo ilele, ua fai mala asanga o le tātou sa ilinga ile tua, tātou wara tu se Efeso. Amen. Efeso. Hallelujah. Lona mata upu e lima. I believe. Fa upu sfuma fitu. Fa mani. Ole nei. Awana I whaavalea outou. E ia outou I loa le fina ngalo le atua. Anemi.
bring up some other translations. Young little translation for me. Because of this, become not fools, but understanding what is the will of the Lord. New King James Version. Therefore, do not be unwise, but understand the will of the Lord. Amen. I like the young little translation for my because of this become not fools. It's a loi. A vea tatou. We vai tangata fo ilele ele mautonu. Kama fo ilele fa mai kuse uma fonga tangata fo ilele ena tele lopo le ale. Le fina ngalo le atua. Afo fai fo le mea le lopo fingalo le kua nga fai kwa le work sa waru fai le simea le lopo fingalo le kua fai le loku fai kule loku le work me le lope on misionga ya le orki misionga alu fai kule me le work me si ko sui kule simea le lopo le fingalo le tua sia enatele osa ili fingalo le tua me la na piwa wo peye o se vale le ta ua tu spai mai awana I fa valea I tatou awana alu so le fai le mea esa o ngai kele se I fai kwa o fiale me laki se I fai kwa le afoi o le ale me laki o le mea nga le finga lo ile tua wa kele la ke mi walo ka su e po fele laki ai fa meta tu spai sa ili mo mua le fina ngalo le tua fa meta tu spai o le nei awana I fa valea auto a ia auto I loa le fina ngalo le fa mai a ia outou I loa. A ia outou I loa. E tatau ona loa fina ngalo le tua. E tatau. Aua na ia tatou whaavale tatou wa aolo na le loa. Le fina ngalo le tua. O ngā peiro la I o kanga foi le e kuli. A fui ngone le sia so ngā kuli ia oe. Kuli ia o kar ke whaakau. Na la wo afu nganga mai al kupen mako a inga foi le. Lau mai lo male malisio whaakau le ala wa ka o mai awala o mato a inga vo lili e si ke me le fai mai le potato chips vo lili ai kango ka o mai le ngole o le pepper chips vo lili a ye lo ma fo faulai o la wa ko okay what o la kulo lai o ka amilo o la ka amilo ke fiu e ma fo la fu le menga fai mai va ku ya ye hi ko text man ma ko a inga fa mai se o le ngole le mele yo ka halu su e mai le ku so le wa le mau le afo ino mo o le mautonu o ke le o lo po le me lo ke lo e mai mele mo nga fa ya kwa ya la kwa fa ka yo ko so vo le ke le fa longo po le me le fa me va ngo ko o le yo kom la fo me fa me va ya o kala ku vo le ka se so ko fa lo vo ku so le o lo nga ka se le so ke lo e mai pinga ka se mi ke lo e mai ko ki I ku la pe ro ku la o e fa lo e su e so o nga fo e ke le o lo po le me nga lo e mai la ka u make ma ko fa po mo lo po le ngol product la mo lo po le ngol la me ke lo e mai vo le me la ku la ia e se so lo ko ngol fa lo vo le e pi fa pe na fu la ile la fion pa ia le tu e ile ke lo ke mi vo le o le la va ka ko ke o fai ar ko ke ngisi e o fai ala ko ke le lo po le finga lo le tu e ta ua la fa merta tu spa fa mai o le nei a wona I fa vale auto ya a wona ka ko fa penga a wona ka ko wo ka uma ke make so no fa ngol me fa mai a ia auto I loa don't act thoughtless but understand what the Lord wants you to do. Amen. For mai for ingol mea for mai awan nei fa valea me oni fa valea auto ai auto I loa le fina ngalo le tua. Amen. For mai auto Lord fina ngalo le tua. Let's go with me le foi. Ile tusia Ioane. Amen. Hallelujah. Ioane o lona mata upu mo Ioane. Hallelujah. Mo Ioane wa ona Lord fina ngalo le tua. Amen. O le taimi la mai te Lord fina ngalo le tua o le mele tupu. Pe a fai wa e mauti Lord fina ngalo le tua e fata tau I mea tau tupe. Wa e Lord fina ngalo le tua e fata tau I mea tau mai. Wa e Lord fina ngalo le tua e fata tau I le tamau ainga. Wa e loa le afo le fina ngalo le tua e fata tau I mo meu relationship. Wa e Lord fina ngalo le tua ino mata upu umalava nei. A fai o laua mata ona e loa le fina ngalo le tua e fata tau le freedom bro sa o le tonga. Ma mea umalava na wa umat whamanu I le tua. O le mele tupu ya te oefa mai. O le nei foi le wha malosi. I'll bring up
Foi mai foi mai. O le nei foi le whaamalosi ua tātou maua I ona luma, pe a whai tātou te ole atu wai se mea e tusa malona fina ngalo, e whaafofonga mai o ia ia te I tātou. Foi mai a tātou ole atu I se mea e tusa, according to his will. Amen for mai. And this is the boldness. E mafua ona e whaamalosi pe te bold. Ole upu whaamalosi le I ono le, mai whaamalosi foi lele. Te lone mea foi lele o lou, ole a foi. Mana I kake mankua mo meo, yo, aso la I le mato whaia onga foi lele. Alo whaia onga yaso sa wā, yo le whingenga nga whaia onga I aso la a. O la whaia onga la lea. E foi nono, e ilana tamba, vo lele, I aso la, e ilana kama whako a lima o I think 3 years old la. Tolu tau sanga vo lele a. O tama titi la lea. O mako uman mako vasenga. O le mako fefefe I le mako whaia onga. So le sa wā, kama nga a se I pōlaka I ka le whaia onga nga yaso nga. Kama ngā kusa e pāre pōia ki oer kai au, e o whai lea uli vole, ke whaalongo ki kongo kalinga lai, pe o lai engi mangule, pe o lai engi afongi, ngi pīfonga lai whele lei o kalinga vole, le pe a whai pō oer whai au ngar kai au, kama ngā ki usur kai au, ko kuai au vole, le se I pāre le pōia kai ka, sori, e o whai lea uli lai ka ke a onga, a o kalinga lai, pifa penga, e la nga kama ngā, tato a tolu tau sanga, so le kama ngai laku vor ka mo e punga I lunga le afo ingole mea ile kai fasia laku vonge manga o se mea fo e keva ai le wingol ka magiki ele fefe ka magiki le afo ele fefe non kinga makua I confidence ar ka magiki ko so lai makua I sa punga I lunga le mea ka mo tu sa ole winga le na le tom fe famata le upulea bonus po le confidence me fo le matua I le se mete popole ai o lai fefe iska ngaka ai kire fefe ma koura le makwasenga e modu ko whaia o ngai kokong soni pe ia ka ikole angeru ka ilo pe umoloka I ka whako aso so angeru kaki e uma fongare loka pisa foi le konvasenga foi le o le kaimia e molo ko whaia o ngai kokong maranga whanga au foi le e umaloa u whako afa asolo mai no ka pirieru angeru le ko foi loka file mur kaimia I lota fefe he over ke me kau faisa kakala e pe kake e riki me pe kakau memu kakala fo kakele o mau kongu fo le la kakala la fai pe ki o sasa I ka pele ai au vai kur kamale al faiao ke me vaku ya so fo I le fa ka mo e le ai ma se fefe o tama titi e o longa bonus lang o lon tina e pe fa pe na fo ila fo le winga na le upule and this is the bonus lo matua I mauti noa po ole foi no le upu fa malosi ngwe mo me le winga re ko fa makala kwa me fo le matua ele fefe we matua I mauti noa le mele te aluai wo matua I mauti noa fo mai mana ia and this is the bonus that we have toward him ole foi ole fa malosi le fo le e te alu I lumo le atua ele se mete fefe pe le se mete foi ono la we lo for my and this is the bonus that we have toward him that if anything we may ask amen so se mea lava tātou te ole ai so se mea for my pe a fai tātou te ole atu ai se mea tusa malona finangalo according to his will amen tusa malona finangalo mena le nfu mertale tuspa ia awale tau faavalea outou ia outou I loa le finangalo le atua tau ona I loa le finangalo le atua tele I alu I le atua ona loa le finangalo le atua mawhai ona alu like you walk in with boldness tell what to tonu the New Living Translation may list you winga for me and we are confident right te lo mo tanga confidence o tanga te tu e faile tala matua ia mauti no ale me ala tara no ai ele ise fefe matua confidence e fa pe na la tatou pe atatou wo ilu mole tua matua tatua fa malosi na fa sa mo mai fa malosi o fa sa mo na to ina sa mo pa ole la fa sa mo me upu bonus ia por confidence matua I mauti no ala fa foi mai mana ia le
Amplified version for me. And this is the confidence, the assurance, the privilege of boldness which we have in him. We are sure, amen. How many of you know we are sure? Amen. We are sure that if we ask anything, makes any request according to his will. E tusa, so se mea lava, e tatu te ole tuai, e tusa malona finangalo. Amen. A tusa malona finangalo, ona fai mai la ia, in agreement with his own plan, amen, in agreement with his own plan, he listens to and hears us. For mai e whaafofonga le atua. O le mea le mafuai, ona le langona, ona le tali le atua ia tātou talusanga. Mea mua. Ona ele o tatalo tātou e tusa malona finangalo. Amen. O le taimi lava e te tatalo ai e tusa malona finangalo, langona lo ele atua. Amen. O le taimi lava a whai te tatalo I mai o le tino, awang e wha mai le atua, wha amalo loa, o ngaka le inga. Alu e su e po le ale finangalo le atua e wha tatau I wha amalo longa. Va ai po le alo na finangalo lai to tonu. O le finangalo na o le atua, alu e au mai, na e tūra e whai le atua, o lo finangalo le whai mai, o wha alava lava o malo lo ai, o te wha atua lai lau upu lea. Te whai mai e te mawhaia mea uma, yes, alau upu leo o tu ai. That's confidence. O sea, wa matua I e tari tonua, ia Yesu e le su, ia Yesu e tausi, a whai o io le atua e le pepelo, e wha atau nuu la. A sea, e le pepelo le atua. Ai a whai la le tupu, to o tele la nisi, e le tupu rofo e mai, o le finga ngalo le atua. No! O le fina ngalo le atua tu spaia. Su e mai se foi upu tono tu spaia na isi sinalu ia Yesu e le ifa malolo ina. Tangata umalava na o ia Yesu na fa malolo Yesu. Why? Because that's his father's will. O le fina ngalo le na o lona tama. Ia malolo tangata. Yeah, it's his will. To tele niso tangata tatalo le atua. Fa malolo mai lo umai. Pe atu sahai molo fina ngalo. Si? Ele o iloa tangata. Po le harifina ngalo le atua. Ele o confidence foi. Ele o foi mai ia. Pe a fai kusai molo finga ngalo. O la harifina ngalo le atua etea. Ete malolo. A os iona. Ete le o tali tonu pe o fina ngalo ngalo le atua pe le ai. Mea na mai tuspa ia. Aua ke fa avalea. Aua te fa avalea. A ia ea. A ia esa ili po le a. Ia e iloa. Ia e iloa le fina ngalo le atua. You should know. Tatau ona e Lord fina ngalo le atua. E tatau ona e Lord fina ngalo le atua. Fai mai la iol foi upea e sululima. A fai foi. A fai foi o tatou iloa e whaafofonga mai o ia te I tatou. E se mea tatou te whaatonga atuai. Ua tatou iloa e maua I tatou mea tatou te whaatonga atuai. Man, this is a really sure prayer. Ole tatalo lea. E mauti noa se laupa sene 100% e tali e le atua. O le tatalo o le tangata na tatalo ina le fina ngalo o le atua. Pray according to his will. I say, o le taimi lava e te iloa ai ua e tatalo ina le fina ngalo o le atua. O le mea te nof e te whaia. Ua mauti noa se laupa sene o laua tali le atua. E le ova ai e o mata pa o laua tali le atua se o no le fai me fai upa suma lima. Fai mai. A fai fo I ua tātou I loa. If we know, once e whaafafonga I le atua, and if we have known that he hears us, whatever we may ask, we have known that we have the request, that we have requested from him. For mai o le taimi lava ua tātou I loa ua whaafonga le atua. Whaafewhea ona e lo whaafonga le atua. Pe a whaina e tatalo e tusa mare tuspa ia. Pena e tatalo e tusa mare fionga pa ia le atua. O a whaina e tatalo e tusa mare fionga le atua. For mai le tatalo tuspa ia. E mauti noa lava o lawa langona e le atua. For mai e whaafonga le atua for mai e matahala. E mataala le atua e whaatau nuula na upu. A whai e mataala. O le kilo le atua po o whialanga upu. O le keimi lawe ka kalo kuai Kevin. O le atua o le atua mataala.
e ka ua kulo e foi e Kevin o fa lava o malolo ai I lo ele tu ola upu la asia o ngala makala le tu e vai langa upu fe mera kalo mera upu tia le kalo me sa mo ko sa ka wa anu sa ka o fe o ya wai mi ngoi solo le tu ya fo me ola fe ta mo ya yo no fofonga ola la so ele tu ola na upu po fe me kalo mera na upu si alo fa ka hu o le taimi la vai fa fofonga ile tu ele na upu la ngonna lo ele tu ola na upu ono io le tu matala sau lo le tu e fa tau nu foi mai la io tala tu spaia foi mai la io la foi upu me fai foi ua tātou I lo when we know e whaafofonga mai o ia ia te tātou e se mea tātou te whaatonga tuai foi mai la io tala tu spaia ua tātou I loa e maua I tātou e le fai mai te masaro salo awange e koe ngofo mai e le ilo pe kali mai no o le taimi lave te tatalo ina I le fiongo pa ele tua foi mai tala tu spaia ia e loa o lau tari le tua that's confidence o le mea na ta o lea mauti noa matua I mataala lava ma mauti noa o lau matua o le taimi lave whaafonga I le tua mi ngoi me lo ma le tua fumere tari tu spaia mauki ngoa o lau kari le tua amen mauti noa lava o lau tari le tua e pe e loa le fina ngalo le tua amen ye e lor fina ngalo le to inisio vaenga e no o tato lo o na fa lava o tato malolo wai o man fa malolo I tato e fo ile to o to se Efeso Ephesians amen a woni ngalo ya to oi ele le yalo va ai e mauti no fina ngalo le to amen Efeso mo foi upo tolu fo mai ia fa fetai le to o le tama o lo o tato o li o Yesu Keriso o le ua faa manu ia mai fa longo I le tense ia po o le la fo le tense le po le past tense po le present tense fo metal just po ia o le tama o lo tato o li o Yesu Keriso o le ua faa manu ia mai fo mai ua faa manu ia mai ia I tato I mea umalava e manu ia I la le anganga I mea o le langi ono Keriso o manuia o le atua o le langi fo metal tu supa ia whaia lo fina ngalo I le lalo langi e pei ona whaia I le langi e le o whelua I se kangaka ma isuka I le langi e le ise angelu ma isuka o whelua I le langi e le ifo ise angelu koko maua lunga o whara I runga langi pe ifo ise angelu e ma isonga whako runga langi o laea e ia I le saolo tonga I le mele I le atua o la I le malo o longa fo mai ia whaia fo I le lalo langi fo mai no tara tu spa ia fo mai o lea ua fa manuia mai wo uma fa manuia mai ate I tatou I mea uma lava e manuia ai I la le nganga I mea o I le langi o manuia o le langi o laua available mo tatou ai ia tatou tua tatou ina ia mafai ona va aia I le lalo langi ia faia lo fina ngalo I le lalo langi e pei ona faia le langi wo uma la ona fa manuia mai Yesu o malo longo tato mai wa uma ona fire tato what a Roma amen we have time hallelujah okay I'll finish soon guys amen Romans fumar fa foi upus fumar fitu foi mai awa o le malo le atua amen o le malo le atua ele o mea e aima mea e inu amen o le amio tonu male filemu male oli I le anganga pa ia amen o le mana o le atua I le amio tonu na le si me o le file mu amen male oli le anganga pa ia amen righteousness peace and joy mana o mia tato oli e le si o la lave depress o le si fa solo ele si oli longa loto a fina ngalo le atua ia oli e smile fa solo ko le oli o le li o la wo fina ngalo ia le atua o le wheel na o le atua e ke maka aka me le oli o le atua toni ate oi o ke fa fa solo le fa tau fo le fa mai awa o le ua au na atu ya Keriso ia mea ua fia ia le atua fo mai ua tau le leia foi o ia tangata o le nei ia tātou tau sisi I mea e tupu ai le file mu me mea e wha amawhana ai auale le petia le ngā ruenga le atua ono o mea e ai e mama mea uma ono whamai e mama mea uma ai leanga I le tangata o le ai ma le tausu ai
Amen. Manga ia yo ngai foi upunga e ka ngai fai kau chapter ya nisi foi o afionga pa ia le tua. Ya o mai oi, masa vali e oi. Ha, ele le ya me o mai o me ai ele le me ai anga le anga me ai ono oi. Amen. Fako ale anga me ai ngo e fai inku la fongo. O le me ai fa pa ia ma e tau sami. You know, as I say, you know, the truth will set you free. Sometimes it makes you mad first. E mua e hitai, ai le mawhaina e fa sa o loto ai oi. E le ise me, e koe sei ki ai oi, le sa o lotonga ua watu e le li ia toi. Amen. Hallelujah. For many o tala tus pa ia, whaafonga le li. Whaafonga le li, pe a tātou ole e tusa molona fina ngalo. A tō watu i le tusi lea. Amen. Hallelujah. Au ki whauma i tatum ta upu Watu loi nai le Yohane. Yohane lona mta upu sifunmare 5. Hallelujah. Upu e fitu. Maritala Yesu. A whai, tō te tū mau i a te au, a tū mau fo ia upu i a te outou. O mea umalava tō te mana na o iai, tō te ole atu ai, o na whaia lea mō outou. A whai tō te tū mau i a te au, a tū mau fo ia upu. A upu. Ia e loa le fina ngalo o le atua. A tū mau le upu o le atua te toni a te oi, whamela tala tu spa ia, whamai o mea umalava tō te mana na o iai, tō te ole atu ai, o na whaia lea mō outou. Amen. O na whaia lea mō outou. E whaia pe a whai o le upu lai te talo ina tu, e mautinoa e whai. E mautinoa lava e whai. Pe a whai o le upu o le atua. One more verse. Two more verse. Hallelujah. Hallelujah, guys. Te loa, it's really nice to see from the scripture, amen. Eva ai le fionga pa ia le atua, e fa sa lo toi, e fa metala tu pa ia. Pero to te lo tangata fa mai la to te le loa. Po la fina ngalo le atua, o tu pa ia fina ngalo le atua, but I really want to give you guys a heads up e tu sama tu pa ia fa mai. Ai se tasi e fia fai lona fina ngalo. Amen. I think that if any man desire to do his will, ole me fili ai oi. For your Kevin, ole ka fau Kevin ai ki o mafau okay. O te mana o te faia le fina ngalo le tua. Ole me no o fili wo loko ai, ole au kango ke le faia me le le faia me le ke manga o le o fili le tua o te faia. Ma tala tu spa ia, for my I say e fia faia lona fina ngalo for my if anyone wills to do his will, amplified version my if any man desires to do his will. Po ai lava, e mana o faia lona fina ngalo for my tala tu spa ia. E loa ai e ia le mata upu. You will know. E te lolo na fina ngalo. Amen. O le taimi lave te mana o e te whaia le fina ngalo le atua, e te loa le fina ngalo le atua. Yes, e mua tupu i lo loto. The willing heart. The willing heart. The willing heart. O tō ilo fo i le mata upu nei tua ifo, i le mata upu e ono. Ile mta upe ono fe upe tolu valu na e fetala ye Yesu awa o tele i aluifo mai le langi e fai lo u lava loto o le fina ngalo o le ua awina mai au. Amen. O le foi upule na e apalai uma ya tātou no mai lau langi le nei. E tele i sau e fai lo loto. Na e sau e fai le fina ngalo le atua o le na awina mai oi. Na e sau le lalo langi. Wai loe le atua lau mea e fai. O laua iei le poloka la mea le atua. Mea nana fai mai le atua ia Yeremia. O loo iei manatu o loo o manatu o tuai. O manatu i le manuia. Ai le o le malai. O lala e manatu mai le atua. I to tonu o le tuspa ia. Na faalua ona one le atua tātou. Na whaia e le atua a tamu ma eva i le amatanga, o ia e ona a tamu ma eva. Peitai, sa lusi a tamu ma eva. Na fua i a tamu ma eva, no a tamu ma eva au na le ti Apollo pena, o submit pena, they yield to the devil. Amen. Ona to e saula i o Yesu, sau le tino le atua, sau alu maliu, e to e wha atau mai le tangata. Wa wha alua la, ona one le atua le tangata. Right?
Le ngata na ia whaia on, to e sau to e whaatau atu whaalua tangata. Lala ua to e, o le atua e ona oe. Ona tanga o le atua to e avatu le ki i ate oe. E ka koe whiriwhiri e ai oe ia, pe ke manga o yanga ia pele ai. Do you see now le wingo lau tala le to whai atu o le ki umo mea umo na ia te oe. Mea umalava, o na ia te oe le ki e le oi le atua. Mea na e ala ina whai mai le tala le tuspa ia, o uto ina atu e whiriwhiri. Le lei po le leanga. Ai to e tau mai e le atua tari wha mai, whiriwhiri le lei. Yes. Wa uma wa whamai o ki umo se oli ma le oti wa uma numa alo. Ai koe sau koe kukul whai ko olo loko ma koi koi. Whamai o ai se. Ea, tatala ina mai. E ulu fale mai. E le fosia mea Yesu. E le whaatau ana wina foi. E whai lava i lunga o lou loto whai talia. O lau tau langa o lou talia ina o Yesu. O lou fia alu e whaongalo wola mo le li. E le fosia o e le atua. A e loto iai, o le mea te whiri ei, whamera tala tuspa ia, ai se, amen, whamai ai se tasi e fia whailona whina ngalo, e loa ai e ia le mata upu pe mai le atua pe o te tau tala fua lava au, o le tala no Yesu ilana o a onga, ono o Yesu, o le taimi o le taruinga tala Yesu, o le taimi lava e te whiri e te whaia whina ngalo le atua, e te iloa, you will know, e te iloa lau me whai, amen. Hallelujah. Ona tai o ele nganga o le atua. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atua. O loo ia se tasi fo o uso. Se tasi o tatalo. Fia fai se talo le whaamalo longa. Le uso ia Petelo. I don't have the last name. O Petelo. O loo whaapeona maua i le... lo ave fa mama toto I think mo fail kidneys pe no fa yatu o le atua na fa le langi man la langi your kidneys is nothing le o fatu ngao o le fatu o alavangi mea that's nothing to God o au tupe po le alava ke le o ka lafu ngi fo mai o milionga la o ka lafu ele nervous ai le akua ele fa pe ka o glos fa fika uri le atua ka walu le akua su e po le ale kali no mo leva nei lo ele atua le tali tau le alu le atua su e tali fa fita uri no. Elesu e le tua. When you pray according to his will, e tatalo e tu sa morona fina ngalo, e kele o kama fai e twist le limo le tua, e fai le mele. Or you try to, pe kama fai e sufi le tua, ma avengi upo fa mi mika le akua se, sa le akua fai se mea, no. No, is you pray according to his will, e tali le tua. Ai whamere tala Yesu, a ma fai ona e taditonu, if you can believe, amen. Mertala Yesu a mawhai ona e whātuatua, e mawhaia mea uma i le whātuatua. Amen. E mawhaia. Pea e whātuatua i le atua malana upu. A whai te whātuatua e le suia Yesu. Wai whamertala tuspa i o le atua e le suia. Amen. Whātau nu e le atua lana upu. Amen. Hallelujah. La whai te talo mo Petelo. Mo o tātou o mamai. Release your faith. Amen. Release your faith. Tātou te talo i le atua. I e whaapeona whaamalolo i mai ai fo itisi o mana o miantu ranga tau se leni. Amen. I e muri te inga le anganga. Amen. A whai atu le atua e te oile me whai. Ona e folo i la ia. Whai atu le atua te alu te whai ngaluenga. Halu e whai ngaluenga. Amen. O le alava le au ala whakule atua e ki o e alu koko se maumanga i kua. Halu e koko. Amen. Let me give you a testimony of asola lau te aonga i le anga tuspa ia. Sa iela tangata sa sponsor inga la ua onga sa tongina la upili. Horo li se songa. Hai ke ua vili aku kangaka ngafa mai ke mai sorry brother wale mawhai e la ufa asoa ona. Totongi la upili nei masina. Whaku okay. Ia wa saula ala so konga ngai wha ngaka i le pidi le aonga. True story. Ila nganga pa ia whai ma witness ola utara le whai atu because the Holy Spirit is here. I'm not lying. O sa vali mai fa fo ma le keito le aonga foi lele. Sa lo le lopo fere mea a kokongi ro pidi a wo fa ngaka pidi ke ua kurika i ka ma le aonga ngaka i mea. Ai ke ua vili mai le sia ua ola ua olea. Le sia friend e whainga luenga i oi le fale le vai lima le fale vai lima vo le fai le pia. Vili mea ola ua ngā whai mai. Ia, a le makala. Pawanga le talo, wha makala kunga conversation Vili mela wo i te au mai. Kevin, ale makala. O au leno nga ka o kulo ele se pili o fa kulo le atua. O o te ilona e au mai you are my provider.
Your word says that you will supply all of my needs. You will meet all of my needs. O kur whātua, o whātua fo. Whamatala tu spai te le whaamaina, Allah le mauru ku spai o kala ua i le tua. O saulo. Ai vili mela wo, ngale vili mela wo fa mai. Mai Kevin, ale makala. O aula ne, o te le lopa le mela vili mai ei. O whaku, nani ngona o kala ngai makala. Fa mai, o le makala le me au mai au fangu. Mo mi o fangu empty vo i mo mi o fangu Coca-Cola o Samoa ia mo ka o ko i ngi Hawaii ma New Zealand ko keloa o Samoa e mfainga alu ave mo mi o fangu vo i Coca-Cola fangu ngalo i o ko e mai ku pe ke ele vili marka ka fa mai ke au ale makala le la foi le faripia faku o la me fa ye o ki le lo ku so le nga vili mai o friend ka fo mai ale nga e vili ngei mai ya foi mai ke au po makala me mai fangu. Okay, really. True story. The Holy Spirit is witness right now. I'm just telling the testimony. Faku ai. Ele. Ala fi ngau mela wo. Lenga e vili ngai me ke au okay vile siaki po makala me mai fangu. Alela wo ko vile ko return aku lau call. Ho faku ke le vili aku o le kau su eso opini o le ke ko Ale fa mai ale makala me ho manga kualo. E ei fangu lai kual mako fale mo meu ring fangu pia e fa pia fo fangu pia fangu kola ma fangu mo meu fangu fo ia mo meu ki fangu mo leva ka ki kuala fale fo dele o fa pia pei ala le wakali le tu o alo fu fulu ma ki fangu ngai kua vili lo mar taxi ale si okay nga fa sa si ka ave fang ma o lo ave lo let me tell you the o laku le ala o laku alu ka vari ko ko le ave fangu o le taxi o le kua fangu alo ka mga ave fangu kong le la ke ku fa fo ile o le makala ngo mala o friend o le ke finga aku o ke le vili mai ke oi ala fa mai se le nga vili mai o la aka o lo leo fa ngo au kala le nga fa mai le la o vili ko te lo o le ile fa inga au mai le tu pe fangu mai al ku pe fangu sa maua lo pili maua lo pili le masinga ko maua i male afoi. I think there's $200 nga over ai le afo ngole mea. Ne kupenga menga mo mai fang. Uma kongiri piri ko mo mar $200. Fa siringa vo le. O walu vo le ko kongira o piri o nganga ulo ai. Kwa fa maongi o le tua. E o ia fangu ngai kua. Fa mangako ko le tua. Makuai le ai ma se kawolo ma fau. O fangu e piri yaki on makongu u ia ka fa yaki oki. E la ngai onga nga vo ia ko e onga nga ia umanga ingu makongi fang. Io ke la ngai vo e fa puku ko lo fale vo le vai le aonga. Nga mako ia onga ko kongiro piri le si term nga ngia. Ai anga le fo le nga ngole tua. E le fa manga ko me nga fangu. Amen. E fa kola ukala. O lo tau vaktu fuli. Le anga le leo le tua. E ui mai lana e fa asino tu le tua. O le au wala. E maua ila utupe. Se i ora i sisi aso. O koe fa makalanga kufo ia. O e pe fa finga kongira o piri. O le si masika nga soa. Hallelujah. Fa mahoni le tua. But I'm telling you, even if you apply the scripture, le afionga le tua. Pe au mai upor tu spa ia. Au mai sa olo no fina ngalo. Kakalo. Amen. Kakalo sa or fina ngalo le tua. Nga eva aila ia le fa mahoni o le tua tali o tosa. There's a lot of miracles ma mea na fai le tua lo olanga. E ma fai ngo kala kwai. Ia pe ho o kwai kaiminga, but you have to pray according to his will. Amen. Hallelujah. La fet talo mo la to mai. Talo mo o to fa pe fo ia le uso ia petelo. Aua te fa vai. Ama fai ona e tal ton. If you can believe, e mawhaia mea uma. Amen. Hau whaia te talo, hoi lava, a whaio nei te mai. Release your faith. Receive your healing. Hau te talo, ia e agree. Whamai talo just pa ia, pe to o lua e agree. Whamai a o nga agree, tanga te to o lua langi. Lau langi, e tali lea tua. Yeah. Le lau whaia te talo tu sa marfina ngalo lea tua. I agree mai oi. Amen. Let's pray. Hallelujah. Vi ia oi ta maa. Le upu ala wa fionga ta mai. Ele o oyo se tangata e te tala pelo ai, e te le sui, e te le liu fo i tama. O mea le lei uma e mai a te oe le tua o le malama. Tama, whaafitai u whaalongolongo i lau upu, e te le manuia wa umana e fohai o mātou tangata. O le whaamalo longo o lo finangalo, peila vona e whaatau nuina tama. This is your will, Father. Whamai o whaalava Yesu o mātou malolo, ai o umana e tongina le tau. Tamau te si tia atu I la wa fio. Petelo. Tama
ona fatunga o tama ia matulanga le fa mamaina o lona totama i lo fa atu o te tali tonu ona sa yaile tai au na lu atu e sulu atu ya te oi ono lana au auna sa yai fo ile fa fine na sulu atu ya te oi ono lana tama o te sulu atu ya te oi ono o Samoa o poto tama ma fa fonga i la tou o wa mamai o la tou o fa apiona mo i mai o le tino o sai tia ele o le anga tama ile yo fa lava o mato malolo ai tamau te tatalo i lau fa malolonga mai o lato tu mua i se i o yo lato matiu vai tama ia fa apiona o yai le mana fa malolo la o fio fa tau nu lo finangalo ile suafo Yesu o te turi e se ai mai o tino umatama se tinga fa ato ina ni vaenga ile o ato yo lato tino fatunga o le fatu o le kanesa fa le nga ina o te vele ese ina o le kanesa tama o a umani mai tama tuma to tono le mafau nisi o musele o le tino tama o sio mato o tunu fa fonga mai o mana o mia lau fa malolo tama tatalo tama ia o yailo mana fa malolo ile neia fiafi tama se e tali o lato talo sanga e tusa ma lofi na ngalo o lofi na ngalo i o mato malolo ia whaatau nu lofi na ngalo i o lato wola masoifua e pei ona whaia i le langi tama e le eise isi o mai i le langi na o tangata o oli marisa o loto ia whaape nā lau whanau o whaafonga tama i le suafa manu malo Yesu Keriso lo mato wa li imo lo mato whaola o ole mavala au atu wainei. Amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Via le tua. Hallelujah. Via le tua fa manuia le tua ya te outou. Tu sa maro tou ola sa ili ya e me se foi ta filo malolonga. You know we are not walk by feelings. Fa mai la wo mar kalo Kevin le la va ki nga me lo ka au. Hey man, o mea ngā ka o feelings, o le faith, whameritala tus pa ia a whai wa tātou i loana tātou tatalo i tusa molo na whina ngalo, e mauti noa lava o whaafonga lea tua. Ai a whai wa tātou i loa ua langona e lea tua, ua tātou mauti noa, ua maua le mea no tātou tatalo wai. That's faith. Amen. Whaamanuia lea tua ia te oi Samoa malau whaafonga, toi whaaftai atu, whaaftai morisia ino le tātou Plokalame, i lunga lau timeline, subscribe le tātou YouTube, whaaftai fo mo le a inga lo mafuta mai lunga le YouTube, ma a inga umalawa o mafuta mai, pa anga i le ngata i tau se leni, a i lātou fesosoa ni mai, a financially support, whaatase i fo i mai lātou o loo tatalo mai, o te talusanga atu, maratua mai le tātou Plokalame i au tau talusanga, ia malau tau sau, ala le sia ino tātou Plokalame, ke venu nuiva le nei, a lofa tele mo oi, wha soifua ia. Sowing the good seed, the fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can
change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down, but they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.